dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno, obing. Agulima ken agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, pauluan. Ti pamilya ni Bentong. Naragsak nga agtitinulong dagiti membro ti pamilya ni Bentong amang ilepas kadagiti trabaho da, ijay balay da. Ketap no nalakla ka amalpas dagiti trabaho da, agtitinulong da. Adda trabaho ti tunggal maysa kadakwada. Iti maysa nga aldaw, ket Bentong, naibunag mo ka din dagiti binalsig ni tatang apagsungrod. Wan manang, nakasakduak pa yan. Nasayat nga rod no kasta. Tapno tulungak mat ni nanang agluto iti pangrabyan tayo. Manang, tangay nalpas kong dagiti trabaho. Mabalin ka di ang mapanak makiay-ayam. O sige, ingkan makiayayam. Ngamne, agawid ka matla adagos Wan manang, Nanang, adtuyan dagiti rekado ti lutuan nyo asidaan. Sige, bugwamon dagiti natang, ta isarunokon nga iluto, anak ko. Nagmayat talaga ti agluto. Intun dumakkelak, kayat ko ti agtrabaho. Para luto ti kayat ko. Iso nga agadal ka na imbag, anak ko. Nanang? Uray ni ading mo abentong. Kayat mimot ka ni tatang mo, ang makalpas mo't iti panagadal na. Kayat kanumat ni Bentong dagbalin a maestro. Ay, nasaya at anak ko. Tapno agisuron to, dito'y baryo tayo. sumipngat gaya man Samuel. Oh, apay akas lang madandanagan ka. Agawid akon. Kasangsangpat mo laang. Agawid kan. Isu nga mintibilin dagiti naganak ko. Asa anak nga agpakarabi Kun apay amalam ka laang nga umay makiay-ayam. Tumultulong ak ngamin ijay balay me Samuel. Apay, masapol pay at tumulong ka. Masapol. Apay ngay asyak. Sa anak mo't at tumultulong ijay balay mi. Mayat mo't latta. Kasta ka di. Wen, agbuya ak lang iti TV, aginggat kay kayat ko. Kalpasan na, agay ayam akon, aginggat kayat ko. Ha? Saan ka nga trabaho? Saan? Adamot dananang kan tatang ko. Kan nagagat damanang kan manong ko. Isu asyak, agay ayam aklaang. Nalpasa kon anangan. Mapana kon agbuya iti TV. Bentong, nalipatam ka din ti rumbang nga aramidam. Kalpasan ti panangan tayo. Saan ka di asigod asikat agpunas iti lamisaan? Kan agwalis dito'y kusina. Sikan manang. Kabaulam dagitan nga aramidan. Anya? Inakbuyaan di paborito kabuy-buyaan. Uy, Bentong! Napanan? Di mo tumulungan dito'y kusina. Nakariing ka din ni Bentong, Rosana. Saan pa'y tatang? Nakaturog pa'y laeng. Apay ngay, kataldawan. Ririingak itay. Ngam, kunanakit din amasadot. Di na kaya ti tumulong kada kayong agpuros itinatang. Apay ngay ka no? Masadot ka nun nga agtrabaho. Sigud mo't at tumultulong iji bangkag. Hindi na minsan, tinulungan na ka nagsibog kadagiti mula anateng. Jakman ammo kan kuana tatang. Alas na bale. Masadot la siguro. Siya kung timapan anak ko. Saan mo nariingan tap na makain na analaing? Rosana, awan mat gaya man ti danom diti kusina. Saan na nagsakdo ni Bentong, nanang? Saan, anak ko? Ne, kitaam, pulos nga awan ti danom.
Ammo namat akas na ti trabaho na. Nukas jay amaring iti agsapa. Masapul nga agsakdo ko man. Ay, napanan namanan ngay. Timarayin aanapan na kiayayam nanang. Kasano nga rod ang makaluto ak ita? Siyakon ti mapan agsakdo. Nalpas mo ka din ti panagdalus mo. Saan pa'y? Ngam masapul nga agsakdo ak. Tapno da pagluto yo. Ay, wan man laangan anak ko. An-anu sa mon. Nagsapa ka man ita nga umay makiayayam. Nasapsapa ka pa ngam iti siyak. Wan takunamot asaan ako na tumulong ijay balay mi. Katwan. Apay, masapul ay ngamin at tumulong ka. Agay ayam maklangan nga agmalmalam. Iso nga agay ayam tan. Ayan ni Bintong, bakit? Ay na, saan pa'y anagaw-awid, lakay? Ada pa'y laang di ta makiayayam. Ay na, tulungan ako mamang yurnos kadagiti na puros ko natin. Taila ako tayo di palingke. Ne, saan pa'y nagadudag ita? Ala, ugasan tayo. Pagtitinulungan tayo kadarosana. Wan lakay, tapno mapan kumatan ilako. Nanang, mabalin ka di asumuro tak kada kayo ama panaglakoy di palengke? Kayat mo ti sumurot, anak ko? Wen nanang, O sige, sumurot ka nga rod, tapno ada kadwak nga aglako. nalainga kun ngagbariya. Nasaya at ano kasta? Numalako tayo amin dagiti lako tayo anatang. Ikatangan dak iti baro at tsinelas ko ha. Wana, anya ayati kayat mo at tsinelas. Di adda sabong na nanang. O ala, umay ka nga rodan. Tagbati ni tatang mo ka ni Bentong dito'y balay. Ngam, awan ni Bentong dito'y balay. Saan pa'y anagaw awid? Agawid tulat ta intun mabisin. Bintong, kitaam ni tatang mo. Tartarimaanan na jay kulungan ti manok mi. Kasla marigrigatan. Kabalan ni tatang ko. Ingkatulungan. Kunamat asaan ang masapul at tumulungak. Saan ka di? Sa bagay. Mabanugak lang ag trabaho. Kay kayat ko ti makiayayam. Tatang, kitaan nyo oh. Inggatangan nak ni nanang iti tsinelas ko. Uy, nagpintasan data chinelas mo, anak ko. Napunno iti sabong ti aglawlaw ti tsinelas ko, tatang. Oh, makitam day ta. Nung nagagat ka tumulong. Adagong gunam. Tatang. Nagmayat gayam taglako iti palengke. Nagadutigim matang iti lako mi anateng. Kaburburas ngamin. Iso ngayon ton sumaro no, ngagburasak itinateng. Isurot kumot ni ading mo. Ikakmat iti gunggunana. No kayat na Apay kitinasan, sigud mo't anagagati kabsat mo. Ay na, simmadut itan. No kunak atulungan na, tumaray mat. Anya? Syakto pa yun ti mga aramid kadagiti rumbang at trabaho na dito'y balay. Ay, unay ni Bintong. Apay nga taasim madut ni Bentong, tatang. Ay, nabanuga ko nagsaksak do na lang. Apay ngamin aya adi mo ayaban ni ading mo. Trabaho na matday ta. Buya iti TV. Aguray ka man tasyak ti mga yam. Bentong! Umay ka man ditoy! Apay nanang. Tulungan mo't animanang mong agsakdo. Agbuy-buya ak. Ay sus, kalkalpas na nagdalos dito'y balay. Kalkalpas na nagwalis dita paraangan. Ita agsaksak dumanan. Mabannog mo't tan Masadutak a sumakdo. Kabalan ni Manang Rosana dayta. Di malikod latan. Hoy, Bentong! Agsubli ka ditoy! Nanang, Ay, baybayan yun. Syaklatan tagsakdo. Anyat mapaspasama ka ni Bintong, bakit? Jackman amulakay. Di mo tumultulong kada tayo. Uray ibaon ko. Di na kayat agtungpal. Ay ayam matan, tiya munang aramidan. No adda dito'y balay, day talagbuya ti TV tar aramidon na. Mauman samotan ang mapan makiayayayam. Bayam ta kasaritak to, bakit?
Nalpas kan anangan? Rumar kan adagos? Agur-uray dagiti kay ayam ko di tarwar. Ala! Nalipatam ka din dagiti trabahom dito'y balay? Saan nakarumbang agtrabaho? Nagkunakan ka. Nalipatam aya nga dabukod mo at trabaho dito nagtibalay. Ha? Apay barbaro day ta tsinelas mo. Wan ingkatangan nak ni nanang. Tatinulungak ang naglako itinatang. Apay ngay ngawan kanyak. Ay ayam mat lang amin tamom. Ibagak mat ko ni nanang nga igatangan nak ti barbaro at tsinelas ko. Nanang, tatang, igatangan dakmat iti tsinelas ko Ingatangan nyo gayam ni Manang Rosana. Wen tatinulungan na ka naglako. No nagagat kamat ko maatumulong, saan labaro at tsinelas ti gatangan mi para ken ka? Mabalinda ka pa'y nga igatangan iti sapatos kan badom. Apay nga mi na puro ay ayam mat ten teraramidem. Agbuya iti TV. Apay? Anya ti mapaspasamak ken ka? Apay ngay ni Samuel akay ayam ko. Saan mo't atumultulong ijay balayda? Puro ay ayam ti araramiden na. Tultuladem ni Samuel. Ingka kitaan ijay balayda. Nagwara ken nagrugi ti amin asuli ti balayda. Agpipin na tulon da ngamin nga aglinis anak ko. Jay arubayan da, nagado ti agkaiwara abulbulong. Tawan mo't kadakwada ti mayat nga agwalis. Kita ma, kaasi pa ti panagbiag da. Gapo, ta saan da nga agtitinulong akas kada tayo. Wen anak ko, awan ti panagkaykay sa kadakwada. Di da kaya ti agtitinulong. Kasta ka di. Obserbaram ti panagbiag da. Ket ikumparam kada tayo. Apay akas lang nakapsot ka, Samuel. Kasano? Sa anak pa yung anangan? Apay ngay. Awan mo ti agluto ijay balay mi. Saan mat akayat ni manang ko ti agluto? Taninanang ko kano, tinaskan nga agluto. Kunakman no kunam nga agtitinulong kayo. Saan, bintong? Pinapudno na, umapapalakan ka. Tagtitinulong kayo kas may sa pamilya. Una, isuan na ornos kami nga agpapamilya. Imbag kayo pay. Umay ka ijay balay mi, Samuel. Adu ti makan ijay. Talaga? Nagluto ni nanang. Antag merinda. Umay kan. Naglinis da ito'y balayo bintong. Wen, kanayon ngamin alinlinisan ni manang ko. Tumultulong akmat idi. Angem, idi imbagam asaan ka tumultulong ijay balayo. Sinmadutak matan natin mulong. Saan nakatultuladan, bintong? Bentong! Ayaba mo day tagayim mo, tang may kayo agmeryendan. Entan, Samuel. Kahit ko na ito'y merienda, bintong. Mula ni tatang ko dayta. Kasta ka di? Wen, makitam itan. Mayat at talaga no agtitinulong ti pamilya. Nalaglagan ti trabaho. Sige, agawidak. Ibagak kada tatang, nanang, manang, kan manong ko, agtitinulong kami mat ijay balay. Nagsubli ti sigod a kinagagat ni Bentong o Bing. Naamiris na asaan anasayaat ti ubing asadot. Banag apakaragsakan dagiti dadakkel na. Kastamet ken ni Samuel. Naamiris namet asaan anasayaat ti sadot. Kat nagtultuloy ti panagtitinulong da. Bueno Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center.
iti DZWT 540 kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramiden nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.